admission ali rong pipi aprangsi chi hek pem dia tar jo itha Medical College along ong dun wurengang hoike SDA tumsi cerai long popusi hampanga songotum pangdak. Niso tum North East ang kampi kepa puja kangkir ke phalong West Karbiang long Kerunia rata tawal karang kapen kacipaklang. Minister Himanta Biswa Sarma di Puwang Weapran kepa puja tayar me kai pensi cedon dun depu cepaklang dun. Wedang Hoylong at Popusi Hampang Song Director of Medical Education Lapen Health Minister Tung Angbong Chingwaya Hut Cherai Lopusi Pinike SCSI Hemalong Perangke Mai Phahut Hampang Song Atum Ningje Anparta non kedolang apos Kang YJ Pan Councilor Tumsi Kang Y Kajakong Cepari Deng Poputa Ningje Dipu Civil Hospital along Achokumar Tumanke Dipu Medical College along Jok at Polapen Anparta Dipu Medical College along Penangan ang Hoy Keplengji Dolang Lasi Keplengji Kedolang ang Hoy Anke Councilor Tumsi Cepari Deng Long Poputa Jai Dipu Medical College Satlang Ketok Lapen Ki Una Long SDA Tumamatsi Jumhek Minister Himanta Biswa Sarma Jong Puta Jai Seta Kachingway along Alam Chake Tok Jirave 2 December paniliting Dipu Samsung System Park Hello Indefinite Seating Demonstration habang so pangcheng ani da pinian patumi nongwe gitu Himanta Biswa Sarma da social organization la da council authority jingwai pena Quran la pen pini la bang so Quran kato ikar biang momorat tu bang so kan akaje songlo nang je tun thek nang ram thek pon ni la bang nang resmi te hoy bang so arat tu bhani kato we la bang so that social organization ahin pen aran tum han na ni ki churu ping tum aphima la bang so long ni tu matha un ipin pen adak rong khelang itu han paru ke jo penchenglo ladak abu o ke jo penchenglo dipu auto ke solai auto driver association tu la perge la solo dipu long kapre women's group do self help group do la pen dipu long charlie bom university sumar college sumar hostel long ke do ke charlie sumar penchelo dipu benang tan ke chongda tu manta nile tumhan kirane pitundu hala bangge na tum kado yang afinu itu pacini dong delo apen ke ajuwan stame adak kichu claim kichu dam tu adak CAB Puthak Assam North East angkang cedon dunde lapen bil CN bek nang ji puke othip ajok pini asu atum pen kapre asong pen adim along kache song par om plup sonsi pini asu atum dipu along Minister Himanta Biswa Sarma ke bangji alam arjulong si CAB Puthak kham khia sai chepak langdun pen birla ahithi along tayar meke kai pen si che song lo tayar make kai pen che song chepak langdet api adim along police atum paledun setala so ahut inut aphanta nep ingnang long le pinpur me CAB Puthak kapre asong atum seta me kham khelo seta asu asong atum si kache song lit jot ason si theklong lasi eprang kewangji ahut seta me lapuson kapre asong atum kache song pangkre dunwe poma pusi cherok tokara atum arju Pini North East Student Organization atum cepahem pu ponpen kiap nang nepu pensi pini khanta grehini North East kangkir ke papon along West Karbiang long Keronia long ta tawar long inchin alang pong bidam tipen gari motor pacheng long le asai klem ponpen West Karbiang long ta kiap nang nepu cepaklang du Keroni pen rensing teron news fast Karbiang long Matijong achikloni Pfizer Cap Arni Lok Sabha long CAB Pachok Kondet Aputha Guwahati rong sopi malom setame bangso CAB Chekroi dun thek thepu risoi jangatum thurpaksi Assam State Zoo Com Botanical Garden adung Zoo Road along Kachesong Pon bangso Kachesong along gari motor atuma phan setame khang thipsi towar pacheleng long ledet lo police agari setame Ganesh Gurianat kedam jibuta towar ebeng pachirui edlo sonsi baji sira chitim apor malom por phai baji hini apor anta chesong pon bomlang pusi news fast along birtanang pale non malong so phan bir time ton sina
authorized dealer cum showroom of Royal Enfield in front of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, near District Social Welfare Office, Dipu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. All types of accessories of Royal Enfield are available here. Easy finance are also available here. For more details, please contact 9957 988 008 or 7896 169021. Hem todlun pen ajar akisung penta pajok un ajakong. Guruji akemang nang litum ahem tin penta pamando nang rengdok rengni. Nang litum ning kehang ason ghontain kora phli ang bong pleng vegji. Ning kehang ning kang sam abang phubang phiaphan kapalong. Bepar beha along katikuk ning kachechor ateng adamasar kapachok un kar I kahing no ajakong kapavir pinanso kachika ang tan adet kedam ahuni jangso kepadeng kahino asai ki klem hi daini asai preng pen kapajok kam jam kapachunji along kapakroy kaching hon ki jumre pen kapajok ning chibi ikha ning kachet he kave so arlo mate pe atum ladak batai sibak humri ik lote ang thek long ik vekji la 7088607981 a number along humri lote pleng ik vekji Hindi kalite English alam pensi chinkilong ikji Guru Kabirji Ajmer wala Kardong pending asing kana farman advance Christmas kardong pajero la pensangku na pan kirjumit pajero Lapen bangso si Clorjon nang litumi et mi pun pen lapen opran mesen pen bangso et one Christmas katalong nun thek japan here jume hangno Anparta nilitum news fast Karbi Anglong mahin pen Epan Christmas ahir jume bajer thulo. la sini tum news fast Karbi Anglong kilang arda tum aphan yini tum news fast Karbi Anglong mahin pen et one Christmas kardo bajer Berta kan kampe nang churui thulo. Kelang Charia Phan Wang Alang Lialong Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Chetong Dun Si Medical College IHM Arlo Lapen ason se kachilang hormu kapang niadim lang tekang Pu Minister Himanta Biswa Sarma kewang bomahut CAB aputhak asu atum kham khe chepaklang dun si kachesong dun alang litum aphan adimalong matsi police atum nep ingnang pon edlo Northeast Social Organization atum Northeast angkang honta krisia parman kang kirkepa along suluk sodak ave seta hiti arlo lapento waret along heihui tayar mege kai pensi kache songdun lason sito dap ada por birna hiti along asu atum tayar mege kai dun anparta di siasai hem adung along ta tayar mege kai dun pensi ini kache song angtong pidun
bangso adi malong pulis atum seta me alang litum aphan nep ingnang pon long le. Seta APHLC klembang bang kep atum aphan nepon. Seta birta kapang rumbom ahud anke kelo abirta long dun delang. Pini kangkir along ing samri lapen gari motor aso he hui celeng pun si heglom. Keroni pen jurikending kaceleng PWD atawar kahino puke akimi alam kalilo. Jesemen jurikending lepo dok cirimomu puadi malong tawar kahino mate harlong athak ke teror ke perimeme ang tek tedum. Bangso admin bai kacing kore pong lo pusi kecerok to atum pen cetan pon ringti. Kedam tang ciklo jon thom plia prang inura bang pu bangso cirimomu puadi malong tawar kahino litu ong pu ajok teklong si alang limet hang GCB hang si bangso adim arlong peklam lo. Seta piniar niang ke bangso adim heno pon tuet lo. Lasi, Karbi Anglong Autonomous Council along kacari pon ke teki dingatum bangso adim puthot arlong pipur tupen rat kacileng ke joy keji aphan pusi kacerok tok aradatum tuning ripon. Wathat lang sopen Rajen Ronghang News Fast Karbi Anglong. Karbi Anglong Amria Hawar Sawai Model ME School Patwa Klam Along Joint Christian Youth Association atum Cipatir Biponsi Under 16 Ausumara Tumaphan Winter Football Tournament Championship Patu. Kecing si Patwa Long Rainbow FC Langlong Kupen Lion FC Amsai atum si Cedan. Rainbow FC atum 5-1 goal Pen Lion FC atum aphan parem. Bangso Mayalong Reverend Albert Teron Karbi Anglong Presbyterian Synod Rajendra Be Amri Ahawar Pinpo Moja Singh Be Amri Mojadar Gideon Teron First Prize Donor Jel Singh Phangcho Highest Scorer Donor Winchester Ingti Maipu Amri Sport Association Aladdin Ingti Organizing Chunbang Atum Chetongdun Umpanay Ben Davidson Teron News Fast Karbi Anglong. Ini abierta la pansi pajulo domi thame kardo.